هذا الستاج الاول مع اللاعبين اللي راهم يلعبوا في الشامبيونات تاع الجزائر. على كل حال اوني بلوتو ساتيسفي. كما قلنا لازم لنا شويه وقت باش نخدموا اللاعبين تاع الجزائر، وبدينا بالستاج هذاك. كاين على كل حال اون غروس كاليتي تكنيك. ومن بعد رانا عارفين مع عام اللي فات مع لي راسمبلمون تاع لي جوور ايفولوون دون الشامبيونات d'Algérie que le niveau athlétique et le niveau tactique il est en manque de travail. Donc l'objectif de stage, c'est de réunir jusqu'au mois d'avril sur 4 stages les meilleurs joueurs, évoluant dans le championnat d'Algérie. Et derrière ça, avec la dynamique que la fédération algérienne met en place, essayer de mettre en place la formation des entraîneurs, essayer de ressortir sur ces 4 rassemblements qui auront lieu donc en décembre, janvier, février et avril, ressortir les meilleurs joueurs du championnat d'Algérie pour pouvoir faire un mix avec les joueurs évoluant dans les championnats étrangers. Inch'Allah bi'idnillah. Donc on a un objectif à moyen terme qui fait qu'à un moment ou un autre, on va essayer d'obtenir la quintessence de tous les joueurs algériens qui jouent un petit peu dans le monde entier. الحمد لله هاد ستاج جاز بيان. انا بيان طرافاي مع الكوتش. كيما نقولوا كانت الظروف كاع مواتيه وكانت مهيئه باحسن طريقه باش نكونوا في راحه تاعنا ونخدموا. سينو جينيرالمون الحمد لله صايتي بيان باسي، رفدنا شويه اكسبيريونس وان شاء الله بهاد لي ستاج ان شاء الله نعاونوا لي زيكيب تاعنا باش بوركوا با ان شاء الله نطلعوا النيفو تاعنا في فوتسال في الجزائر. تربص فات في ظروف حسنة باش نوجدوا ان شاء الله المناسبات القادمة. الكوتش راه شاف جوار ان شاء الله ويدي اللي يحتاج ان شاء الله.